Hallo, grüß Gott, mein Name ist Mario Zuzen, ich bin Bezirksrat in Simmering. Сан цӀе Марио Цуцен ю. Венера Симмеринг кӀоштара администрацин белхало ву со. Дзюдоно адаман ницкъ ло, вовшийн гӀиллакхе хилар цхьалла а Ӏамадо. Адаман ша кхио аьтто а болуш, некъ Ӏамабо цо. Австрин исторехь дуккха дакъа дӀалоцуш ю дзюдо. Нахана йовзаш, езаш ю иза. Со теша, бераш дзюдо лелош хилча, иза гӀалана а, махкана а пайде хилар. Kinder Judo betreiben und es auch einen wertvollen Beitrag für die Stadt Wien, für die Stadt, für das Land leisten kann. Аса даггара декъал йо НГ дзюдо клуб, цуьнан декъашхо ИбрахӀим Австрин чемпион валарца. Симмеринг кӀошт дозалла деш ю ИбрахӀиман толамах. Auch an den Ibrahim alles Gute und herzliche Gratulation von unserer Seite in Simmering. Wir in Simmering sind sehr stolz auf den Ibrahim. Wie gesagt, weiterhin alles Gute. Toi, toi, toi. Der ist ja heute leider nicht da, der ist terminlich verhindert und ich möchte gerne eine Einladung aussprechen ins Amtshaus, um das noch einmal offiziell nachzuholen. Herzliche Gratulation, tolle Leistung. Und gute Möglichkeiten sind. Ich möchte dem Club IG recht herzlich gratulieren. Es ist ein junger Verein und er hat bereits einen Nachwuchsstaatsmeister hervorgebracht. Das ist eine ganz tolle Leistung. Herzlichen Glückwunsch. Тахана хӀара Юдо НГ Вин аьлла йолу хӀара клуб ю, хӀара клуба хӀара цхьа дакъа ду Энгплацехь. ТӀаккха дукха хьолахь хӀокху Энгплацехь долу хӀара группа юкъахь берш вайнехан бераш ду, кхин къаьмнаш ду кхузахь, ну, дукха хьолахь вайнехан къаьмнийн бераш ду. Шарахь цкъа хуьлуш йолу хӀара чемпионат Австрии хилла вайн, тӀаккха иза чемпионат Австрияхь хӀокху вай группера Бибулатов ИбрахӀимас хьалхара меттиг а яьккхина, иштта и бахьана а долуш, цхьаьнакхетар ду вай дӀадаьхьа, тӀаккха хӀокху бицерг администрацин белхалой а, тӀаккха хӀокху школан директор а, тӀаккха дзюдо федерацин фербанд президент а, тӀаккха НГ юдо ферайн куьйгалхо, иштта хьеший а баьхкина, тӀаккха дай а, наной а, кхин нохчийн кхеташора, тӀаккха кхин йолу цхьаьнакхетарш юкъара, иштта хьеший а баьхкина, иштта хӀара цхьа хьайиллина тренировка эр ду-кх вай, и йогӀу тахана дӀаяьхьна. ТӀаккха цхьа кечйина кино хьовсийта тхо, 2012-чу шарахь, 2018-чу шарахь кхаччалц оха кхин а шарахь иштта бина белхаш а, дакъа лаьцна турнираш а. Вай наха Делан къинхетамца шайн цӀийца эр ду-кх вай, генетикица, и спорт дерг, кхидерг чӀогӀа товш бу. ТӀаккха и шеко йоцуш, бусалба дин дерг, дешар дерг и дӀадаьллачул тӀаьхьа и спорт кхоло догӀуш ду. Муьлхха дахарна а бух бу иза, цунах чӀогӀа берана а, шена а гӀо-накъосталла а хуьлу, кхидӀа дахарехь тӀаккха малар дерг, наркотик ерг, иштта хьарсал лелар дерг, цунах жима юкъаозар а хуьлу. ТӀаккха шайн дегӀахь дукха гулъелла энерги цхьана дӀаяхийта ма еза церан, и энерги дӀаяккхар а хуьлу. ТӀаккха оха лелош дерг оцу гардероб чуьра хӀумаш хийцар ду-кх вай, оцу чуьра дуьйна дахьа, гӀиллакхехь хилар, гӀуллакхехь хилар, цӀарматта мотт ца бийцар а, вовшах оха мел лелош дерг а цара масалца хьаоьцуш а ду. ТӀаккха и спорт йоцург а и бераш кхиор, Ӏамор ду аьлла хета суна, дуй. Цундела шаьш долу-долчуьнгахь а, миччахь меттехь а, спорт йича вай наха, дуй, чӀогӀа пайденна а хир дара, дика а хир дара. Тахана баьхкина болу хьешаш администрацера вай билгал ма дарра хьалха, дуй. ТӀаккха хӀокху школан директора, юха дзюдо федерацин фербандера. Цара дийцинарг хӀун дара, шайна чӀогӀа хаза а хета, дика а хета, иштта спорт лелош бераш хиларна. ТӀаккха хӀокху администраци болчара билгал дира иза, дуй, ИбрахӀима. Шаьш декъалвийр ву аьлла, хӀинца кхойкхур ду шаьш элира. Юха тӀаккха школан директоро чӀогӀа дика къамел дира. Шу санна болу нах тхуна оьшуш бу шуна, хӀокху районна а оьшу шуна, гӀалана а оьшу шуна, Австрин пачхьалкхана а оьшу шуна. Иштта шу долуш чӀогӀа дика а хета, хаза а хета. ТӀаккха тахана хьавеача шена Ӏел цхьа жима забар еш элира цо бегаш, шена хиира хӀинца дзюдоисташ чӀогӀа гӀиллакх долуш бу я, тӀаккха цхьанхьа шена юкъарлийн транспорт чохь аша кхийтахь, чӀогӀа гӀиллакх долуш бераш дуй хаьа шена, цара гӀиллакх лелор дуй хаьа шена, аша бегаш бира цо. Иштта тӀехьа дара цара дийцина, чӀогӀа реза хила бара, чӀогӀа баркалла бохуш бара, иштта бераш кхиорна, дӀахьош, кхана хууш дерг. ТӀаккха и доцург а оха бераш хоьттуш, цхьацца кхетам хилар, хьекъал хилар, хӀумаш хӀиттара, тӀаккха бераш чӀогӀа дика жоьпаш а делара, тӀаккха дика доьшуш мила ву шу, масала, лакхара оценкаш кхузахь цхьа а, шиъ а ду-кх, лакхара оценкаш ворхӀ-бархӀ бер дара. ТӀаккха гимнази чӀогӀа дика меттиг лоруш ю, гимнази кхузахь болчарна хаьа, гимназехь доьшуш иттех бер ду, юкъахь гимназехь доьшуш мила ву шу аьлча, цара куьйгаш айбара. ЧӀогӀа реза хила, самукъадаьлла, иштта вай нохчий вайнах керлачу агӀор, дикачу агӀор шайн бевзина аьлла, иштта чӀогӀа реза хила дӀабахара-кх уьш. Кхин цхьа ма аллара дара суна, ИбрахӀима леттавелла оцу чемпионат Австрехь вайнехан суна схьахетарехь пхиъ кӀант ву, хьалхара меттиг яьккхинарг, толам баьккхинарг, чемпион ваьлла. ТӀаккха Венера Барчашвилера Хьусайн бохуш ву оцу кӀентан да, церан кӀант Мухьаммад. Иза а чемпион ваьлла, вукху цӀераш ца евза суна. ТӀаккха иза чӀогӀа боккха кхиам бу иза, чемпионат Австрехь вайнехан пхи кӀанта толам баьккхина, хьалхара меттигаш яхара. Кхин а летташ дуккха а бара, уьш дика а летара, но пхеа-м хьалхара меттиг яьккхина. ТӀаккха къамел дерзош ала луур дара суна, кхуза мел баьхкина болу вайнахи а, дай-наной а, тӀаккха аса берашна а, массарна а Дела реза хуьлийла шуна, Дала диканца бекхам а бойла, Дала вай мел лелош дерг тӀаьхье беркате йолуш а хуьлуьйтийла вай. Тахана иштта кхузахь гулделлера тхо, мероприяти яра дзюдо. ТӀаккха Абу-Бакро, кхечара а массара вовшах а кхетта. Кхуза баьхкина шорта нохчий бара вовшах а кхетта, нохчий боцурш, хӀокхеран политикера цхьацца болу нах а бара хӀокхеран. ХӀокху регионехь Бециркехь зuständige волу стага вара веана. ТӀаккха цхьаьний царна а вай развиваться деш дуй спорт, еш ю спорт йоцург кхиерг школа а. Вай а иштта нохчийн къам а тодеш, вай массо а меттигашкахула спорт хуьлийла, дешар хуьлийла, хьалха а довлуш, иштта хаза вовшах кхетта. Гергарлонаш тодеш, вовшах бовза а бевзаш, ца гинарг, гинарг. ТӀаккха иштта шорта пайда хьаэца хӀума дара-кх тахана хӀокху вайн хилларг. Nationalteamtrainer, wo immer man hinkommt und man zieht sich einen Judogi an, ist man